Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay ti programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Sabado petsa 17 iri bulan ti Hunyo 2023 idanon ti ENR Online di programa Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam Robert Berton de la Cruz, ini technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, idasar mi maninapo di damag, nga amumi nga pakaseknan tay amin nga sa nga pada, ken wagas apo nga mainformaran kada kayo, wa digitoy nga pagtengken pasamak, iri pagkabukbugudan tay nga lugar, iri intero a pagilian na Pilipinas, ken ure pa ijay balasyo tao. Naente apo dito napinta sa damag, rollback kano di presyo, di produkto a petrolyo, manamnama nga may patungpali di masungad nga Hunyo 20 segon ti Department of Energy. Ite kalabes, imalmaapo di kita'y chuper. Gagiyem kayong kabsat gaputa na ipababa iti sinentimo ngem idi may ipangato more than 1 peso kada kita'y different kinds of petroleum products. Sumasatisfied nga ta ti publiko, iti deti may patungpal nga rollback, iti presyo di produkto petrolyo, iti masungad nga Hunyo 20, gagayem ken kaabsat. Iti sabali nga bangir, papagayam, huwes nga makinigem iti kaso ni dati nga Senador Leila de Lima, seknan iti Liga Ladruga, naginhibit, gagayem ken kaabsat, wenno imatras papagayam. Ken pagsasaritante to apo deti hirit ti Estados Unidos nga kupkupen wenno umay makipagyan temporaryo digiti Afghan refugees ditoy pagilyan tay nga Pilipinas adda digiti security agencies nga maamak gagiyem kay kabsat no kasta adda digiti sabali nga nagpalawag nga digitoy apo ket maibaga nga safe nga pastriken tayo dito pagilian nga Pilipinas. Iti sabali nga bangir, barko ti pagilian nga Pilipinas, inipos-ipos ti Chinese Navy ship, apay nga ta, papagayam mida. Okay? Iti sabali nga bangir, Smartmatic, busbusisyan da po, babaen iti dati nga DICT chip, di kita irregularidad, iti napalabas nga eleksyon ti 2022. Gagingim keng kamsat. Okay, ken samsabalin tupay po may danong kada kayo. Iti lasod ti maysa nga oras ngayntay panagpipinadama gini programa tayo Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa. Gaputan na sayaan ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo.
umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si Degi di Baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dinto palipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Okay, tuloy. Tintay panagpipinadama. Ganda na panabasa po sa 10 minutos kalpasan. Ti oras yung alas 12. Dito hirit, when kalika gumapo ti Estados Unidos, nga temporaryo nga umay agnaed digitay Afghan refugees, Afghanistans, digitoy gagiyem keng kamsat. Idagdama, adalin kano apo ti gobyerno ti Kidaw ti Estados Unidos ken ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mapalubusan nga temporaryo nga agnaed diti Pilipinas digiti Afghan refugees. It's a request from the United States government. The request is currently under evaluation. Kunana diti Communication Secretary Cheloy Garafil iti may sa apo nga naiparwar nga mensahe. Ti biyang ti mensahe nga naiparwar babaeng ni Garafil kas reaksyon na iti kini US President Joe Biden nga iti panagtaripnong da kini Presidente Marcos di Washington DC di Mayo ket dito nga nadakamat ti Kidaw nga awaten tayo temporaryo. Digito nga refugees nga naglibas manipan iti Taliban ruled Afghanistan. Amoy apo nga diti Afghanistan ket nag-take over digiti Taliban. Numalagipyo diti panangraot day di kaditi airpuerto apo nga dapat digiti iramraman nga Filipino. Imunan niya lalawag ti Philippine Ambassador to US Jose Manuel Babe Romualdez nga temporaryo laeng aging gana iti amangan no dua alawas tigid daw ti Estados Unidos ti Pilipinas nga agtarinaed ti rinibo nga Afghan refugees. Maaramat iti panagnaed digiti Afghan refugees ti Pilipinas kas panangi proseso iti visa da gagayem kamsat gamapan ni Estados Unidos. Kunapay ni Romualdez kinid daw ti Washington iti Manila nga maipaay ti special immigrant status kadito nga refugees tapno matulungan digito nga maiproseso ti visa da kasangwanan nga sumrek da apo ijay Amerika. Iti babaen tinasaong agakat digiti refugees nga sumangpet dito ipagilyan ket by batches kaya nagtalined da aging gana iti duwa nga lawas laeng. Narigat ti managi proseso mismo iti Afghanistan gaputa sa bali apo ti gobyerno iti nasaong lugar nag-take over nga ron ti Taliban. All those digiti expenses related kadetoy ibaklay apo ti US government sigon ken ni Romualdez. Anytime, gagayim kamsat ti panagkita na napintas nga sitwasyon na pwede mabalin nga i-cancel ti agreement iti Estados Unidos when katulagan ti Estados Unidos anytime gagayim keng kamsat. Imunan niya question ni Senator Amy Marcos tikid daw ti Washington iday napalabas nga lawas nga kagiddan ti panagsarita na nga rumbeng nga maamad nga umuna kadagiti kaalyado nga nasyon nga asideg iti Afghanistan gagayem ka absat kunapay ni Romualdez nga adda tinasursuruken ng makatawen tinasao nga kidaw ken nadakamat laing detoy idibimisita ni Presidente Bongbong Marcos ije White House iti Calabes kuna ni Romualdez dito sa Washington when he was here tinanong ulit sa kanya ni Vice President Kamala Harris kung ano ang sitwasyon ng desisyon natin at sagot naman ng Presidente
pinag-aaralan. Ayon, under study. Ti report, gagigim kabsat, nabayagan ti panang welcome ti Pilipinas kadagiti refugees. Iti ginagpaysuna, iti administrasyon ni dati ka Presidente Manuel L. Quezon, imawaten ti Pilipinas ti 1,200 nga Jewish refugees. Jewish no kunateo, digitay Jews, gagiyem keng kamsat, Israelitas. Manipo di 1975, naging kay 1992, imawat met ti pagilyan ti 2,700 Vietnamese refugees. Mamati ako na nga humanitarian cause ken pagsayaatan para iti kinatao. We are saving families from being prosecuted in other countries, in other country because obviously they work with the U.S. government, segon ken ni Romualdez. Gagiyem kamsat. Medyo nariribok ngamin ti Afghanistan, iti agdama gagiyem ken kamsat. Okay? Ana digiti nasken nga pagamkan tayo, ang amin nga mangpasadog, sangpet kadigito nga Afghan refugees, gagiyem ken kamsat. Digiti security agencies nga kas ti NBI, gagiyem kang kabsat, sadda nga kumbinsido, iti pagilyan nga, ti panangawat tayo, kadigito nga Afghan nationals, gagiyem kang kabsat. Nagbalag ti National Bureau of Investigation, NBI, irinakan na National Intelligence Coordinating Agency, NICA, digitay pangnamnamaan na po, intelligence, intelihensya, gagiyem kang kamsat, nga mabalin nga mangitunda itiriribok dito Pilipinas, ti posible nga panangawat, kada iti 50,000, 50,000, hanla nga ribo-ribo, 50,000 nga Afghan nationals nga kinidaw ti Estados Unidos nga maikan ti temporary housing. Gagiyem keng kabsat. Idi panagdingig iti Senado, ilalawag ni NBI Director Jose Yap nga adda ti gamakda nga adda digiti sympathizers ti Taliban, particularen ijay Southern Philippines no kunam Mindanao, haan nga lingid kada tayo apo nga malagip yun iti Marawi 6 di gubat iti Marawi, gagiyem keng kamsat nga rumrumar idi nga adda ti control ti Taliban kadigitay nang gubat nang riribok iti Marawi. Dito met ti pagamamkan ti NICA Director, National Intelligence Coordinating Agency, NICA Director General Ricardo De Leon, nga posible nga mausar ti Gundaway, babaen ka digiti terorista tapno makabiyahe da aglalalo ket ti issue background checking. Bueno, ti issue ti background checking kadiri Afghanistan nga sumrek dito ipagilyan tay nga Pilipinas. Pagdandanagan ti posible nga pakastrek wenno malaukan dito nga Afghan immigrants nga umay dito babaen ka digitay terorista. Kinunamet ti National Commission on Muslim Filipinos Chief of Staff Attorney Mangay Guru Jr. nga saan da kontraenda datoy aglalalo iti panagregroup ken panakakalap ti simpatya kadagiti terorista nga ISIS wenno kadagiti sympathizers nga digitoy ket digiti nang guriribok iti Marawi gapot aging ganay ta saan pay nga nasolusyonan dagiti residente nga naapektaran iti gubat ijay Marawi. Iti metbiyang ti Department of Education, kinuna ni spokesperson Attorney Michael Pua nga naiget nga kontraen ni Vice President Sara Duterte ti panangawat tayo dito pagilyan kadigito nga Afghan nationals gapu kadigito issues ti soberenya gapu iti US nga agvivet wenno mangyususwat gapu ti US ti mangyuswat ti background check kadigito nga Afghanistan nga digitoy ket madanagan met ti ahensya iti mismo nga problema ti terorismo ken dakkel nga saludsod no apay nga ditoy Pilipinas nga maipan digitoy nga Afghan ngem de nupay ti US government ket saan na kayat ida nga direkta nga awaten. So di apo ti digitay
nagduduma nga ahensya kasla ti NBI, NICA, DepEd, gagayem ken kaabsat. So nukit kitan tayo, adda puntuda nga mangkit-kita kadigitoy kaabsat ken gagayem. Nupay kasta, at dami tapo, di kita bagbaga, ngano mangilawlawag, especially abot embahada ti Pilipinas si Estados Unidos. Siyempre, ada jet ti embahada, imbes nga pabor dito pagilya tayo, paboran naman ti Amerika, nga di na ikonsiderar di gito. Inlalawag ti Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, nga saan nga refugees, digitoy nga Afghans nga temporaryo nga pag na-eden tayo apo dito pagilya ni Pilipinas bayat nga may proseso ti special US immigrant visa digitoy. Según ken ni Romualdez, digiti na sao nga Afghan nationals ket empleyado dati Estados Unidos ije Afghanistan pakairamanan ti familia dagitoy. Saan met nga terorista digitoy nga Afghan immigrants nga kas ti pagamamkan digiti sabsabali gaput isuda ket empleyado ti US government. Iti met biang ni Defense Secretary Gibu Chuduro kinuna detoy nga nagbalin nga kiddaw ti US iti gobyerno tayo nga maipaay ti temporaryo nga pagyanan dagitoy nga ganggan na et gaputa di Afghanistan pailaeng ti ayan digitoy nga Afghan special immigrants ken na riribok ti sitwasyon nga iti agdama iti pagilyanda gapu iti narigat nga panagiproseso iti US visa. Iti met parte ni Senador Francis Tolentino awan met ti anyaman nga dakes no maipaay ti tulong kadagitoy nga awan pailaeng iti awan met ti basulda nga Afghanistan sa gaputan upan panunuten ko na adda digiti Filipino nga adda iti Kabul iti agdama nga tultulungan ti Afghanistan gagayem ken kakabsat. Yan po digitoy debate apo may panggep iti kalikagom nga awaten tayo digitoy nukit kitain tayo deti sabaling apay nga saan nga insigida nga tilayngen US ti mangawat kadakwada apay nga ti pagilyan niya Pilipinas ti umayanda papagayam idinto nga da problema tayo seknan apo kadaytay ISIS ken sabsabali pa nga terrorist group nga ti pagamamkan digiti dadduma amanganta DJ pan na kay proseso wenno yu iseserrek da dito pagilya na Pilipinas ket adda digiti mailaok gagayem ken kaabsata nga nga digitoy ket digitay kameng digitay terorista nga grupo. So rumbeng laeng nga po nga talaga nga makita apo no ti rumbeng aramiden ti gobyerno iti daytoy saan nga lingid kada tayo apo nga rumwar sumrek digiti terorista especially ti parte na ti Mindanao manon nga international terrorist bomb maker experts din papapatay ijay Mindanao makastrek da apo babaen iti makungko nga backdoor ti pagilyan tayo nga Pilipinas when umentrada iti pagilyan tayo gapu iti nakurang nga seguridad tayo kakabsat keng gigayem kepdo di background checking hanmet nga ti pagilyan tayo US ti mga kadakwada gagayem keng kabsat sungarod nga adda ti panaggamak ti biyang ti National Bureau of Investigation nga amangan na po tamang itunda iti riribok dito pagilyan no awaten tayo deti 50,000 nga Afghan nationals kakabsat keng gigayem Afghan national detoy kas palawag da apo itinayuswat nga panagdingeg ijay Senado inlalawag po ti NBI Director Jose Yap nga adda panagamakda nga digitoy ket adda laok na nga digitoy sympathizers gagayem kay kabsat ti Taliban wenno ISIS partikulare na po te kunako ni Southern Philippines wenno ti Kamindanawan gagayem kay kabsat deti apo ti maysa ka digiti problema nini ka Director General Ricardo De Leon kastoy met apo ti panagamak na agamakmet nya dati kastoy apo nga maaramid gagayem keng kabsat already National Commission on Muslim Filipinos ti hepe da po wenno chief of staff da ni abogado Manggay Guro Jr. Kontraen na apo ti gapu iti panagregroup panagkalap Heri simpatya di terorista nga ISIS gagayem kabsat wenno sympathizers nga
digito ket digidi nang riribok apo iti Marawi kakabsat ken agagayem. Suda kayo anat kapanunutan nyo mapagkedked ang nga ti gobyerno nga kalpasan nga personal a kinidnaw ni Joe Biden, presidente apo ti Amerika, ken ni presidente Marcos idinapan iti Washington kakabsat ken gigiyem ati kalikagom na nga maipanpayla dito dagiti nasaong refugees, Afghanistan refugees gigiyem kakabsat. Kung natin spokesperson na po nga ni abogado Michael Puwa ti Department of Education nga kaan niya pabor ni Vice President Sara Duterte di panangawat ti pagilian kaditi nga Afghan national gapu kaditi issue ti soberenya gapu ti US ti mangiswat ti background check kaditi nga Afghanistan ken adda pa nagabak ti ahensya iti terorismo ken dakkel nga saludsod no apay nga dito Pilipinas nga maipan dito yung Afghans nupay ti US government ket dinamit kayat nga direkta nga awaten digitoy kakabsat ken gigiyem. So dapat apog kalaing di nagtuturay kang ronan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. mainagi ti deti amangan tama isarsarak ti pagilian tayo. Kitain nyo lang na po di gubat di Marawi. Agingga ita apo di pa'y nasolusyonan ti nagbalin nga sitwasyon wenno nagpasaran dagitay tattao nga naapektaran na po iti dedi nga pan nakariribok wenno pan nakagubat ti Marawi nga adda ti mangibagbaga nga adda direct contact deti grupo idi nga nangiswat ti riribok ijay Marawi kadigiti ISIS wenno digiti international terrorist gagiyem ken kabsat. Okay, kasangwanan na po dito sa Balipay nga damdamag, agyaman tayo ka dito magadan. Thank you very much, Mr. Daniel Agustin, ken kasabit ni Mrs. Sofia Agustin, manibuda po, ijay Toronto, Canada. Maraming salamat, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Maraming salamat, Mr. and Mrs. Guillermo Agustin, iti Toronto, Canada. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ma'am Esmer Galisinao, manibot di Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin kakalaing nga aircon technicians, tapno ornosin dati problema ti aircon tilugan nyo. Maraming salamat, TMT Construction Company, masarakan dito po di 48A, Kabungaan North, Lawag City, ken lauden ti Cabeza Elementary School. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga serbian, tinaing kalintigan na presyo. Manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti patakdirin nyo apasdek, TMT Construction Company, sindadaan niya agserbi, babaen ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat, Dr. Alan Taylan, manibod di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, kahit yun nagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Awa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy. Adan na talupulo ko 4 minutos pasado alas 12 gagigim kabsat. Voluntaryo apo naginhibit wenno nagikat ti presiding judge nga mangigigem ti nabatbating nga kaso ada pa nakainaig na ti legal druga ni dating Senador Leila de Lima. Kalpasan na po nga makwestiyonaran ti kredibilidad na babaeng kadiri talo nga co-accuse ti dating agpampanday linteg. Inuswat ni Judge Romeo Benaventura ti Muntinlupa Regional Trial Court's Branch number 256 ti desisyon iti may isang mandar iti Hunyo 15 kalpasan niya dati musyon Daruni Dayan Junel Sanchez ken ni Franklin Bukaya segun kadagiti tallo napaay ti huwes nga wenno saritayen na iti kabsat na nga ni abogado wenno napaay ti huwes nga mangibagay iti kabsat na nga ni abogado Emmanuel Benaventura ket dati nga timulong iti pa nakayuswat wenno pa nakaramid ti affidavit ni Dayan ken kastameten idi agnaynay kinunana wenno kinuna ti akaswado nga pilit detoy nga nanggaramid iti nasao nga affidavit iti likuda po ti panaggikat ni pinagikat kinuna ni Benaventura nga dagiti kapanunutan wenno atap da ken kuana ket paspasigapin amin nga unfounded. It cannot be contrived ken kastameten iti likudan detoy saan nga mabalin nga bali awaen wa bali awanen gaputa digitoy ket adda ti pannakaapektar ti integridad ken ti panagbalin na nga patas iti biyang ti korte. For this reason kunana I undersigned presiding judge will exercise his discretion and will recuse himself from further hearing this case not because the allegations are true but because it is his avowed duty as member of the bench to promote confidence in the judicial system. Base ni Benaventura ken detoy nga pambandar. Idi pa nagikat ni Benaventura, iti napalabas naglikudan detoy nga kinid daw ni De Lima
nga panagtikid daw ni De Lima nga makapagpiyansa na pinabunan iti likod po ti maulit-ulit nga panangibagana nga inosente kadi akusasyon kontra kenkwana. Nakakulong ni De Lima manipud tawen 2017 gapo kadi akusasyon nga detoy ket imanugot nga maddaan ti operasyon ti illegal na druga iti New Bilibid Prisons idi sunat ti sekretaryo ti Department of Justice gigiyem ken kamsat so dito pa nagikatapo ti huwes nga gigigem ti kaso na dapat nakainaig iti illegal drug trade ni dati nga senador Leila de Lima dati ket ni Judge Romeo Benaventura ti Muntinlupa RTC branch number 256 nga voluntaryon nga nangibat kada iti panagigem na iti kaso ni De Lima gagiyem kamsat gapo kaditi alikasyon na po iti akusado seknan iti panakainaig ti hukom iti partido gagiyem kamsat ti panaginhibit ni Benaventura ket kasungbat iti motion for inhibition ti talong co-accused ni De Lima nga da Jonel Sanchez maragip yu dito Jonel Sanchez, Ronnie Dayan dati nga Bureau of Corrections Chief Franklin Jesus Bucayo gagiyem kamsat segun ken ni Sanchez inlemeng ni Judge Benaventura ti kinapudno nga ti kabsat na nga may samit lang nga bugado ti timulong iti may sapay nga akusado nga ni Ronnie Dayan tapno maaramid ti affidavit rakurak pa ni Sanchez nga ti kabsat tinasaong huwes nga ni Attorney Emmanuel Benaventura ket nagtrabaho kas legal advisor ni dati nga Congressman Reynaldo Umali dati nga chairman ti House Committee on Justice idi kasagsagan ti congressional hearings ti kontrobersya nga Senador Leila de Lima idi October 2016 ni Sanchez ket may bilang kadagiti inikan ake wenno naikan iti subpina tapno agtistigo kontra ken ni De Lima kinunana nga gapu iti detoy rumrumar nga saan napatas ti mabalin na panangigem ni Judge Buenaventura iti nasao nga kaso sigun met ken ni Dayan and ti kabsat ti kabsat ti huwes ket ti mulong met ken kuana iti panakaramid ti affidavit na nga idi naynay ket naibabawi daytoy nga nasao nga affidavit adamit ten tinipila nga pamusyon na babaen ken ni Jesus Bucayo gapu pa ilang ti panagbalin nga one-sided ni Judge Benaventura aglalalo ti panakaibasura ti kiddaw na nga makapagpiyansa wenno kiddaw nga makapagpiyansa ni Senator Leila de Lima. Dito iti rason na po iti inhibition gagiyem ken kamsat ni Judge Benaventura. Nangiparwarmet po iti reaksyon ni DOJ Secretary Remulla gagiyem kabuing Remulla mainaig iti detoy kaabsat ken gagiyem no pay nakakaem wenno naalaan ti reaksyon ko na kuma ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla nakakaem ti bibig ti Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla iti panaginhibit wenno panagikat panangibat ti huwes nga mangigigem iti may katlo nga drug case kontra ken dati nga Senador Leila de Lima iti Muntinlupa RTC. Segong ken ni Remulla saan na nga mabalin ti mangipay iti anyaman na komento seknan iti nagbalin nga addang ti huwes nga mangigem iti may katlo a kaso ni De Lima kunana detikit gapu iti personal nga desisyon ni Judge Romeo Benaventura iti Muntinlupa RTC branch 256 gagiyem ken kamsat mamati ni Sekretaryo Remulla nga adda ti rikriknaen nga pressure ti huwes kalpasan ti naiparwar nga desisyon nga naibasura ti petisyon nga mangkidkid daw iti pangukuman nga makapagpiyansa ket temporaryo nga mawayoyaan ni De Lima. May palagip nga imununan nga naibasura ti dua kaso kontra ken ni De Lima kalpasan nga inbabawi dagiti witnesses dagiti testimonyada gagayem ken kamsat ayun so naibabawi apo digitoy nga testimonya babaen kadagiti witness may sapay dita ni Espinosa Kervin Espinosa ba yon dito na pawan basol apo
iti korte nga detiket na bilang nga drug lord ijay Visayas inbabawi na po digidi mununan nga testimonya na nga mangi mamameg ken ni Delima seknan ti legal nga druga gagayem ken kamsat. Okay, padaanan niyo abot sa balipay nga damag major revamp in the Philippine National Police manamnamag abot ti panagretiro ti dua nga nangatong opisyal ti kapulisan. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Opera pulukit 5 minutos pasado alas 12. Madaan na po ti barong balasahan panagbalasa iti Philippine National Police tapno malitupan digiti pwesto nga babakante gapu iti panagretiro ti dua nga nangangatong opisyal iti serbisyo. Naamuan nga nagretiro ni PNP Directorate for Logistics Director Police Major General Ronaldo Ulay. Nagretiro pa dito iti Hunyo 13 ken ti Directorate for Investigation and Detective Management Chief nga ni Major General Elicio Cruz nagretiro met iti Hunyo 14. Ni Major General Ulay ti mabigbigbig nabigbig kas dating at Chief ti Public Information Office ken nagbanin nga panakangiwat ti PNP manipod Abril naging gana iti Septembre 2021 na papagayam. Idinto nga ni Major General Cruz ti nangidaulo ti Special Investigation Task Group 990 ti panag-imbestigar ti kontrobersyal nga pan nakarekobre ti nasursurok ngem innem a bilyon a pesos ti balor na nga shabu iti napalabas nga tawen iti lending shop tinaikat iti serbisyo nga Police Master Sergeant Rodolfo Mayo. Ayun
nagretiro na po dito nag-investigar gagiyem kamsat ito nangidaulot Special Investigation Task Group 990 nga ni Major General Cruz gagiyem kay kamsat so adda ti panagbalasa gagiyem kay kamsat malagipidi kalman nakiinuman tayo po kanya po retired police officer Rodrigo Ventura gagiyem kay kamsat nga nagkunan na dapat nga agtalekte kanulat tapay lang nga po tibiyang ti kapulisan nupay adun di kita reaksyon sa po nya kasla sa anen nga maisubli ti talek ti tao gapo apo ka dito agsasarutsot nga investigasyon nga ti amuyo no siyak lang nga may sa apo di may istablisar di kiti apo agpampanday linteg di takder ni apo Rodrigo Ventura mabalin nga ialubog unay ngem very kasla konbinsido ti tao nga adda ilimlimmeng digiti pulis ay lalo ka digiti panagsungsungbat na nga I invoke my right to remain silent your honor halos isuda amin kasjay gagiyem kay kamsat aglalo apo digiti medyo nabababa patrolman nga ma-investigar and even general colonels adda digiti kasjay so with Mayo idi mismo nga sumango apo ti investigasyon dito mismo nga nga kasla adda digiti kalkalubanda apo nga ti agbalbalin niya pambarda dijay gag order coming from the court gaput adda na po digitay naipila nga kaso gagayem kay kamsat kontra ka digiti pulis aglalo ken ni Mayo seknan apo ka dito 990 kilos of shabu gagayem ken kakamsat iso nga may sa dito apo ka digitay kitain tayo no anya apo ti agbalin nga epekto na apo iti biyang ti kapulisan gagayem kay kamsat tata adu digiti agriretiro may kang kadi pa lang hindi pwesto digiti questionable nga adda iti biyang ti kapulisan kangronan na digiti opisyal digiti saludsod kabayatan na giyaman tayo apo kadig sumaganad. Thank you very much Mr. Onofre Durupan manibud ti wayan ay Hawaii, Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin ti Toronto, Canada, ni Ma'am Elis Tamayo Barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galicinao Edi Barcelona, Pagilian niya, Espanya. Mr. Danny Agustin, kayong kastamet din, Mrs. Sofia Agustin, manipod po di Toronto, Canada. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kaya't yung i-consultar ti doktor, mapanapo ti doktor, ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much, iti TMT Construction Company. Masarakan dito po iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibod pa nakaplano, agingga nga malpas ti pasdek nga kahit yung patek diren, agserbi ka na kayo, ti TMT Construction Company, naingkalintigan na presyo. Bawen ti panangimaton, ti agdagikwa, Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Maraming salamat, Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center. Nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adda-anda ka dagiti nalalaing nga aircon technicians, tapno ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwa imat matunan ni Engineer Neil Jose. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manibut ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort,
Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Okay, tuloy-tuloy. Tinte pa nagpipindadamag gagayem ken kabsat ha. Idol tuloy ti apo ti hintay pa nangidanon kadagiti ti damdamag gagayem ken kabsat. Okay, mapantayo apo iti biyang digitay kakabsat nga mangalap ha. Amuyo kadi nga maamak apo ti BUIPAR, ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Iti awan sardayna wenno saan nya malapdan nya operasyon digitay foreign vessels. Digitay aggapuy ti sabali nga nasyon nga mangalap nga digitoy ket sumrek dalatan nga may agkalap iti biyang ti taaw ti Pilipinas nga daytoy ti mangituntunda wenno rason nga bimmaba po iti makalapan diti pagilyan nga Pilipinas iti tawen 2022 sigon iti BIFAR. O ito may isa nga mangipakita po nga no security especially iti baybay ket nakapsot tayo kita nyo uri ditoy ayan tayo Davila, agingganat pagudpod, adda makitkita da po nga diri foreign vessels nga addaan ka diri Chinese characters o Chinese letters nga makitkita ije bakrang na nga kaamakmet apo digitay lokal amang ngalap nga mapanda asitgan wenno kondenaren intateng nga tabaybay amangan ta armado digitoy gagigim kay kamsat kinuna ni BIFAR National Director Demosthenes Escuto nga kasapulan nga sangwen dagiti mangalap nga Pilipino digitoy nga ganggan na et nga kompetensya nga mas adadda nga dakdakkel ken mas sofistikado mas advance digitay usarenda nga lugan iti biyang ti baybay ayun kasunod pa nang sango da kadakwada ket ti labang ka di motor nga no dadduma no maabutan da apo na dakkel nga daluyon yan tateng nga tataaw ket mapirpirsay marakrak di bangka di motor da gagiyem kabsat no pay saan nga binigbig wenno na bigbig ti nasyonalidad digiti ganggan na et nga umay agkalkalap kaadwan ka ritoy kuna ti BIFAR ket digitay Chino nga daan iti kadadakkelan nga trespassers iti biyang ti Pilipinas malagi piapo ti issue ti West Philippine Sea nga digitay mangalap nga Pilipino iti ket bugtaken pa digitay Chinese gigiyem kabsat inayon ti opisyal nga dati National Task Force nga an West Philippine Sea no sa dinno nga paset ti BIFAR ti kangrunaan nga kalikagom daket tinsigida nga masungbatan ti panaggalanganin da babaen iti interbensyon tapnon ti kasta maliklikan ti panagrigat ken maagawan unay digiti mangalap nga Pilipino. Base ti datos ti Philippine Statistics Authority, bimmaba gagiyem ken kabsat iti 7% ti output ti fisheries ti West Philippine Sea iti tawen 2022. Manipod iti 275,872 metric tons nga ikan at nagbalin nga 295,332 metric tons iti 2021. So iti 2022 ti makalapa ti na ukon nya ikan digiti mangalap 275,872 metric tons 2022. Ngayon di 2021 nangat nga to apo before ti 2022 295,332 metric tons tinakalap da nga ikan 2021 ti pakabuklan nga output iti panagkalap iti West Philippine Sea
ket mangibagbagi apo iti 6.36% ti kapakabuklan nga produksyon idintero a pagilyan na Pilipinas idi 2022. Gaghiyem keng kamsat kita inyo apo ti epekto digitoy nga mapaspasamak apo nga kada uri dito probinsya ti nga Ilocos Norte kunak nga rod numanon apo nga daras nga agreklamo digitoy mangalap dita Davila uray naamamyanan nga Ilili, Burgos, Sagingana di pagudpod adda makitkita da nga sisisilaw nga barko apo naka-steady sa jay katagkalap da digitoy namuna tati problema digiti mangalap dita Davila ti pagpwestuan digitoy apo ket ayan digitay payaw mismo ano di payaw yung payaw digiti gasgastusan da apo ti ginasgasot aribo nga namnamaen da nga mapampagumukan ti lames nga kalapen digitay local fishermen gagihim kay kamsat supati gaya mapo ti BIFAR amudan detoy ngem awan ti maramidan da gagihim kay kamsat sakit di ko na tibiyang ti BIFAR masapul nga sangwen sangwen da detoy wenno siguro mali yung haharapin masapul nga admitiren tibiyang di kita yung translation ko ang mali sangwen no kunam parang sangwen nga dito kagubat mo ida no gagihim kamsat admitirenda gagihim kamsat di kiti kanu Chinese ti kang runan nga trespassers iti panagkalap iti pagilyan tay nga Pilipinas gagihim keng kamsat tekunakon saan na baro kada tayo detoy nga rakurak manipud ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BIFAR gaputa diri kabukbukodan tay nga probinsya especially Davila ag Paginggan at Pagudpod addan digitay na makitkita apo nga anan digitoy timan ko palawagda ket addaan kano digitoy kaditi para di paghala ti pusit DJ silaw nga makaawis iti imatang digiti ikan araren da digiti ikan kiti problema digiti taga Davila idi DJ yan DJ payaw isot ayan dakit no isot pangipasarangan da di silaw amanganta rumwar digiti ikan nga nakaumok iji payaw nga namnamaen na po digiti nga mangalap nga isudan tot mangkalap maibos gagiem gaputa DJ effective nga silaw da. Tsaka mo tawag na namin ka DJ nga silaw basta da nakaibaga kada tayo din. Gagiyem kay kapsat nga kasdiya po ti wagas digitoy foreign vessels nga mapa nagkalkalap iti masakupan nga baybay ti barangay Davila dita pasukin Ilocos Norte. Gagiyem kay kapsat. So dito apo ti may isang nagbabaan ka no apo ti production ti ikan manibud ti West Philippine Sea ni kumpara mi di 2021 iti 2022 so iti 2022 nagraira siguro apo di foreign vessels especially West Philippine Sea to include sabsabali nga paset ti pagilyan nga kas ti probinsya tayo nga Ilocos Norte speaking about West Philippine Sea gagiyem keng kamsat deti barko apo ti Pilipinas inipos-ipos kano ti may isang Chinese Navy ship gagiyem kamsat may isang barko ti Chinese Navy tinangipos iti may isang barko ti gobyerno ti Pilipinas iti papaggiinagawan nga teritoryo when the West Philippine Sea idilaeng Huwebes napasamak ti na isang sangayan ng enkwentro ti China military ship inem nga nautical miles iti akin dayang abagatan ti Pagasa Island may isang lugar nga adda iti 200 nautical mile exclusive economic zone ti Pilipinas malagip ti dati apong damag nasaksihan ti insidente ti sumagmano nga miyembros ti media bayat nga nakasagay da iti BRP Francisco Daguhoy ti may isang multi-mission vessels ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources wenno BIFAR ti BRP Francisco Daguhoy ket naggapoy di Pagasa Island ket naglaylayag di Puerto Princesa Palawan kalpasan nga makumpleto dati may isang aid mission iti na may isang pasamak wenno insidente gagiyem kay kabsat nakigtot digiti tripulante ti BRP Francisco Daguhoy idi nagka-off ken automatic naka-off ken automatic identification system ti Navy ship idinto nga umas asidigmeten iti likudanda kalpasan ti kalpasan nga adda iti likudanda ti barko ti armada iti baybay
ket nagmanyubra iti kanawan ken ditoy nga dinikitan ti civilian vessel idinto bayat nga napagtalinaed damet nga adda iti natalged nga distansya iti panaglayag da. Dagiti tao nga nakalugan ti BRP Francisco Daguhoy ket alerto nga nagbuya ken kinita da tinasaong nga mangipipos kadakwada nga barko. Awan met ti anyaman nga sabali pay nga pasamak no diti panangipos-ipos wenno panang sursurot ti parang sursurot ti barko ti Pilipinas oray no adda ti maysa nga radio challenge nga awan iti mangeg manipod iti Chinese Navy. Tinagibasit met ti commanding officer ti BRP Francisco Daguhoy ti close encounter da iti Chinese gray ship. Nagpatuloy ti barko ti Pilipinas iti panaglayag na nga kasapulan ti plano nga makatengda iti Puerto Princesa iti malem ti Biyernes. Ayun So kita nyo apo diri paspasamak mararamid ngem in fairness to China amuyo kadinga ti China apo nagipaay ti adu tulong kadagitay apektado ti mayon volcano eruption ejay Albay. Okay, awanin na po ti nabati pa nga oras ti dito nga aldaw para di programa ti Damdamag ni Berto. Dito ti bagayam yo Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malem ti Sabado agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pagkadarunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero kinyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya, ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives. Imagine there are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Adtoy digiti umisung aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talunga tips ket may pangget iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asuk, polusyon, dagitay nakakaro nga angot
nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simmangpet tayo iti pandemya. Iti face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga pollution, germs, virus, bacteria, tapno saan tayo nga hanlain nga COVID, kundi pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, ket babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen, daytoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. May kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo tinagasat nga malem ti Sabado, Hunyo 16, 2023. Manibod ti ENR Online, may danong ka na kayo ti programa Tinapalabas. Ready to pagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno hintay tuloy nga ibasa ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Noel. Kasangwanan papagayam, ngayon tuloy ti panakaibasa diri surat ni pagayam tayo Noel, agyaman tayo kadig sumaganad. Pagyamanan tayo ni Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manipod ti Toronto, Canada. Thank you very much ken ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Agyaman tayo ken ni Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmerga Lisinao, manipod iti Barcelona, Spain. Agyaman tayo pa'y kada Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin iti Toronto, Canada. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center na masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin ang kakalaing aircon technicians
tapnornusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Maraming salamat, Engineer Neil Jose, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City. No agkasapulan kayo iti anyaman na construction assistance manipud pa nakaplano aging nga malpas ti kayat yung patakdere na pasdek. TMT Construction Company agserbi nga si pupudno iti naingkalintiga na pesyo. Thank you very much kay Honorable Telvin Tapawan agtagikwa iti TMT Construction Company kami nga po ti pagpandayan binteg ti Ili ti Marcos. Pagyamanan ti upay ni Dr. Alan Taylan manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No darigrig na inyo ti bagiyo ket kayatyo nga ikonsultar iti doktor mapan iti doktor ang mapagtalkan Dr. Alan Taylan manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 J. Flores Street, Lawag City. Dr. Alan Taylan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy gid imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns iti babae kas tameten iti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Ada nga rin papagayam ngayon tay ituloy. Ngay basa dito surat niya na kay palaunan tinapalabas si biyag kanayat ni pagayam tayo Noel.
Tibaybay. Tinapanan mi nga resort, Manong Robert. Dahito'y tinaplano nga piknik. Ti grupo mi nga gagayem pakiramanan ni Ana. Nga kadidi agundaway ket naplano kun digiti ka sa samita na balikas. No may kanak iti gundaway wenno agwayas kami ken ni Ana. Ket ipudno kun ti ayat. Wenno ipudno kun ti pudno amarikrik na, Manong Robert. When kabsat ko talaga nga nabayagen nga kinupkupi-kupak tidiga wenno balikas nga nasamit tapno ipudnok nga ay ayatek ni Ana, Manong Robert. Irigad nami nga rod iti nasao nga igit ti baybay. Dito'y nga jak pulos pinaluspusan. At dalatay ti abay ko ti kayat ko ni Ana, Manong Robert. Agingga nga napanunutan digiti kakadwami ti napanen nagdidigos. Ngem siya ket saan ko nga plano ti agdigos. Iso nga dinamag ko ken ni Ana. Ana, mapangkakadi agdigos iti baybay. Kasla saan ko nga trip, Noel? Ngamin, napigkit ti sumangat no agapupay ti danon ti baybay. At damit ket dinalak nga arwatek ngem pampanunutik nga rod. Nagrigat ti mapan iti shower room. Ken arunay ti mayawid na nabasa nga arwaten. Naka solsulit. Kasta ya. Ori siya kitawan ti plano. Awan pigit iti intugot ko kapag digos ko. Ngamin kasti ko nam. Talaga nga saan ko nga kayat ti aguper iti baybay. Kasla nabudo iti kudil ko kente ko nam napigket. Oy, ada pagpadaan ta. Talaga nga ada ti pagpadpadaan ta no marikrik na kinugali. Wen na talaga sapay ko matagpadpada ta. Anya ti kayat mo nga sawen nga sapay ko matagpadpada ta. Amom Ana, nabayagin mo kayat ko nga dipod mo ken ka. Nasaya ti ta tagdududwa ta dito cottage. Sapay ta di ka gumura. Anya di ta. Amom ka di nga. Idi pa'y ket mariknakon nga. Mariknakon nga agayatak ken ka. Kasta ay thank you Thank you ti data nga panagayat. Anya ti kayat mo sa uwen nga thank you. Awang ka di mariknam nga. Panagayat kanya. Sana ka di nga. When awang ka di mariknam nga para kanya. Kinunak. Oh, aping nga sila nakalidliday ka nga makisarsarita. Dati-dati ket. Joker ka itata. Kaslamit lang dandaniw kan. When ata nakiktuta kiti ko lang nga thank you. Marigrig nakmet nga. Kasla damit ti. Panagayat mo kanyak ta. Nanya ti awis ko kit patgan nakmet. Nanya ti bagak king ka kit patgan nakmet. Ngim, thank you ko namet ten. Awang ka di nga talaga ti rignam kanya ka ana. Naibagak nga adda. Anya ti makunam. Anya? Puno ka ti bagbagam? Apay kumuyog-kuyog akpay keng kaya no. Saan na ka naragsak no kadwa ka? Kit amok meta ti kayat na sawen nga naragsaka ka makikuyog iti lalaki akas keng ka. Siguro agpada ta at damit mariknak nga ayat para keng ka, Noel.
Kini di nga sungbat ni Ana no ako mamabalin no awan digiti kaabay mi wa tao ka digiti kaabay mi a cottages. Ket inarakop kun when inagkakon manong Robert. Ngem gaputa adamet digiti tattao masidega klatakin ko ana ket pinetpetak digiti dakulak na. Nga ditoy nga na ibalikas ko digitoy nga balikas. Agyaman na ana, agyaman na tadi na pinaay. Ikarik, ayaten ka, gingana kitong paltigyan ko. Sapay ko Manuel ta, matungpal mo dito nga karik. Saan nak nga lukwen no, saan nak nga saktan. Pangaasim Noel, saan nak ko mga saktan. Damok ti agayat ti kasken ka. Damok ti mga awat ti ayat. Sikat ti first love ko. Uri siya ana. Sikat ti first love ko. Sikat ti kauna na babae nga inayat ko. Siyempre, siguro gaputa ubing tapay tis nawentang sa nga 15. Iso nga, damo ta ati madlaan ni kastoy nga relasyon. Ngemte ko na ka, agkarika nga sa anak nga lukwen Noel. Nagkariak met manong Robert ngem kabulbulon ni ragsak ti panang ibalikas ko iti panagkari kani ana. Nga isuna ket isunan tulaeng ti babae ngem ayaten pagayam ko. Idi kabsat jakon magabailan, tiriknak kini ana. Inawis ko dito nga agpagnapagna kami ti igit ti baybay ngem kunana nga napudot. Ngem nupay kasta pinilit ko. Ginuyot ko ti aking kanawa na takyag na. Ket di takabsat nga napakita di kiti kakadwami ka na kami. Gaputa, edi umanamong ni ana nga agpasyar kami ti igit ti baybay. Di tamet ten nga, agkibkibin kami manong Robert. Agpukpukaw di daduma nga, kung kunada so sweet, bagay na bagay. Kung kunada kada kami, ngem nagmisisem kami latan kini ana. Pinalalwak met kabsat saan laingen niya pa nagkibin no tiket kinalabay kundetoy nga kurang na laingen nga arakupek. Kiri di, medyo makaadayo kami ti ayan di kiti pangen di agdigdigos. Dituyen nga sinangok ni ana ket idi kauna na gundaway indines kundi di bibig ko iti mismo abibig na manong Robert. Naglabas ti oras. Talaga nga sa anen niya mailingit, kariri kakadwami, ti kaaddan tinagkinaawatan mi ken ni ana. Ngamini di panangan, manong Robert, ket ditoy nga, siyakbet ten tinangkarga iti plato na, pagayam ko. Ure met isuna, ket yaw awatan nakkarigi ti masida, pakaramanan ti mainom nga danom, soft drinks, ken sabsabali pa. Ditoy nga ado digiti kantyaw, ngem, inawat min, tangay aggagayim kami met when agbabarkada kami. Ken madmadlaw damit idiin niya dati pa nagkursunadak ken ni ana. Pagayam ko. Oy, markaan tayo ti kalendaryo ha. First month anniversary, agsubli tayo dito. Kuna ti maysa, apekit din niya saan. Talagayam agsubli. Kinunamit ni ana. We, nagsublin tayo to. Ag-anniversaryo kami to ken ni ana. First month anniversary. Kinunakmet nga si Papanakkel manong Robert. Dito'y nga, kinudutnak ni ana sa nagkatkatawa. Oy, saksi kayo ngem. Sikret obing tayo pa'y. Awan ubing-ubing no ayat, da kayo met. Basta, ento no kastoy nga petsa, ento no may nga bulan, da kayo ti host.
Amin amakan, da kayo ti gumatang, da kayo ti agluto, ti laobrami, umay, ken mangan. Balikas ti maysa. Manong ko dita nga nakaragragsak kami. Ngem jak mailadawan no kasano ti ragsak ko iti di agundaway. Kalpasan nga nagkinaawatan kami ken ni Ana. Nagawid kami nga dandanin sumipnget, Manong Robert. Ket ditoy nga, jakon impalubos nga saan ko nga napan intulod ni Ana iti mismo abalayda, ngem saan ako nadimsaag iti tricycle. Ngem, medyo sumipnget idin, makadanon kami ti sango ti balayda, Manong Robert. Gaputa medyo nasipngeten, sakbay nga bimaba ni Ana iti tricycle, naginnagik kami iti medyo napaot. Yawak idi no makita na kami ti driver ti tricycle, Manong Robert. Naibaglaing enta, medyo nababa ti linong ti tricycle ket saan na kami amatan nawagan ti driver. O sige, mapana ko na. Agdiretsukan ni ti balayo. Kinuna na kanyak, sa dino kumapemet ti papanak si Kamet. Okay na tamangan na, mapangkapela ti sa bali, no da sa bali nga armet na papanamman eh. Awan ti sa bali, si Kamet. Imisem ti driver ti tricycle, ket dito ti plete mi manong siya kung ti agplete, urino siya ti babae. Kinuna na nga, makakatkatawa. Tulag tamit nga si kati agplete, kinunak. O sige, bye-bye. Bye. Kinunak met, ket nagpatarayan ti tricycle, tapno isublatnak nga itulnog, iti balay mi Manong Robert. Hindi makadano na kitibalay mi bunga tiragsak ko pasagasagawi si Waka. Ngem ditoy nga mapasungadak no masungadak ti inak nga medyo nakarupangit, Manong Robert. Mama, abi nga, kaslamit lang na sinit ti rupa yun. Anya ito mapaspasamak ka na kayo. Si Kaman, rabiin ngem itakapay nga sumangpet. Nagmalmalim kayo latan niya, nagkukuyog ka di gagayim mo iti. Nagpiknikan yun no sa dino dida. Ni Mama Met, kitwe na ata, madaanan ti bakasyon. Mabayag tun ti. Saan mi nga pa nagkikita? Duaging gana iti talo a bulan. Ket di mong pinanpanunod dito'y balay. Sumangpetak, nagapoy ti trabaho, siyak pala ti mangluto ti makan. Ay, sorry ma, sorry Huwin gaya maya. Agpasugnod man ni mamang kon. Nakaragragsakak lang arag nga anak yo. Agpaspasugnod kayo, agungungit kayo. Nakadimit kastaya. Ang sige, mapanggan agdigos no, agdigos ka ta. Agidasara kon, tamangantan. Sige ma, mapana kon. Thank you ma, thank you. Kinunaksak nagdiretso ni ti kwarto, inikat ko ti arwatek ket napana ko ni ti banyo, Manong Robert. Kasamanan niya ituloy tayo nga ibasa dito surat ni Noel, agyaman tayo kadit sumaganad. Thank you very much kan ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Guillermo Agustin, kan Mrs. Larina Agustin, manipo dito Toronto, Canada. Da Mr. Danny Agustin, kan kastamit din Mrs. Sofia Agustin, dito Toronto, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastabay kan ni Ma'am Elis, Ma'am Esmerga Lisinao, manipo dito Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, Dr. Alan Thailand, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik-nain nyo di bagiyo, ket yun di agpakonsultari di doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag, Siri. Thank you very much, iti TMT Construction Company, masarakan dito di 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School.
Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpasti kahit yung patakdere na pasdek, ag serbiya si pupudno, TMT Construction Company, tinayang kalintigan na presyo. Babayan di pa ng imaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti pagpandayan linteg ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawag Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin nagkakalaing nga aircon technicians, tapno urnusin dati problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawag Street, Lawag City. Thank you very much, sinagtagi ko nga ni Engineer Neil Jose. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Bayat ti bakasyon, Manong Robert. Awan sa baling inaramid mi kani ana no diti. Agpasyar wenno agkuykuyo. Dandan na inaldaw kabsat. Sipod addan nagkinaawatan mi. Maaramid kulat ti rumwar gaputa mapametag trabaho ti inak. Ket no makapanawen sarunwek mette na pumanaw. Ket mapangkundagasen wenno agkita kami ti ruwar kani ana. Dita nga, adu di kiti maturturong me. Nupay bakasyon saan niya nagsardeng ti panagdawat ko iti kwarta ken ni mama. Kaya't kulaeng nga, ada pagpletek wenno addamit pangitrit ko iti kaayanayat ko. Kapsat ko. Agingga nga iti maysa nga aldaw nga panagkita mi ken ni Ana. Sa dinuman iti papananta. Nasursurtan sa amin nga pagpasyaran. Pakaramanan digiti panganan. Nakagasgastos ta peket din. Balikas ni Ana kanyak. Kaya't mo mapantay jay balay. Awamit ti kadbukid jay. Sanakmet nga kayat nga awisin iti balayo ta amangan tagipulong ti antim kada. Mother mo kani father mo nga iti balasyo tao. Wen saan ka pala nga umumay? Inutin tang ipakpakab mo nga dan ti relasyon ta. Kasta, mapantalat ta ni jay balay. Gumatang tayo ti mabalintang alutwen ta agluto ta sa dyan. Total kit
Rabin to sumanggit ni mama. Maitulod kan to na. O sige, no isuti ko na. Mas economical, ken kahit kumit agpasir ti balayo. Wen, ipakita ken ka na dalos ti balay mi, or eno siya klaing ti agdaldalos, kamin ha, na masango ni mama. Ken, amok ti agluto, anya katitigatangin ta. Kahit no chicken, pork, wenno beef. Takayat mo ditan na, naanati kayat mo, ken alisto nga lutwen, di so. Chicken na lang. Aga daw po ti manok, isunto ti pangal daw ta. O sige, dumagas tayo ti tiyandaan, ket mapanta ni Jay Balay, sabjay ta nga agluto, kaslag picnic ta nga dududwata, my love. Dimting kami ti balay mi, Manong Robert. En panpanakkel ko no pay. Saan pay unay nga nalpas, gapo nga rod ti papatay, de di amak amay sa apulis, kabsat ko. Deta ti kwarto ko, kahit mo ti aginanatag, luto ak. Uy, api nga sumray ka kiti kwarto, bala. Saan Kit, ano ko magtidakes na. Numabang ka laing agina na. Adamit electric fan dita, awal ti aircon kaslay ti balay yung adati aircon na. Saanin, orayin kalatan iti salas. Sige, mapamunlot 20, ginatang ta karne ti manok, tamangan tantot. Kinunana, ngimad da sabsabali nga rikna, ken sabsabali nga imahinasyon, nga agur erres iti utek ko iti day di agundaway, Manong Robert. Imbes nga iprito ti may sa akilo aluppo ti manok. Saanin manok? Dinalusak daytoy kabsat ko. Ket dita nga inpalpala ko ni tilaya. Sinuyata kiti soy sauce. Inikka kiti betchin. Inikka kiti basita paminta. Ken dinanumak. Insaang ko niti paglutuan. Nabara ti darang ti paglutuan nga madda sa bali nga bara nga mariknak iti daydi agundaway. Di pay nga ta wenno apag girisupay laing nga ta ti kaserula nga nakaikargaan ti karne ti manok. Sinubliakon ni ana iti salas. Ket siniguradok nga nakadagep wenno nakalak ti main door ti balay mi, Manong ko. Di makadano na kiti ayan ni Ana kabsat ko no pay medyo nalangsi na kiti imak nga nangistimar iti manok. Jakon na igawid ket dita nga inigamak ti dakulap ni Ana. Pinatakder ko sa ko inarakop ket inagkak ti nakapapaot, Manong Robert. Anyan kabsat ko tay di idurong ko nga agidda iti supa. Intugaw na detoy ket dita nga nagbalungya den ket inyed na namit ti bagina, Manong Robert. Naguman di iti bibig ko iti bibig na. Ngem gaputa ka na kamarnek iti bibig na kabsat impababak da ito iti tinged na. Ketanyan nga pan nakagudigot ti riknak, Manong Robert. Idi mariknak ti aring-eng. When numangig ko ti aring-eng ni Ana. Saan laengin nga aring-eng, Manong ko? No di pa'y ket kumameten iti yarakop na kanyak. Idi imudumod ko ti bibig ko, iti mismo abarukong na. Intuloy ko ti nakamaymayat nga aramid. Ket dito'y nga nariknak ti panagpabusoy ni Ana, Manong ko. Agingga nga naikaten ti indayon, nga nang bungon iti barukong na, ket naibaskag kanyak ti dua abunton. Pinagumumak dagiti bibig ko nga nagsubli-subli wenno nagsinsinublat iti dua nga bunton iti barukong ni Ana. Nga degdegan ti gagar ko, ti areng-eng kenyara ako iaarakop na, Manong Robert. Kabsat ko, jakon pinanunot ti lutlutwe kaluppo ti manok,
ngamin ket jakon maskedan wenno masarkedan ti marikriknak nga sabsabali arikna iti daydi agundaway. Gaputa maama ka kamangan tadda ti lumabas ket makita da kami ti nakabingi atawa. Binangon ko ni Ana ket implastar na ti brana. Sobre kay ti kwarto. Sobre kay ti kwarto, Ana, please. Nayatmet daytoy ket simrek nga rod. Orayan na ka. Orayan nak ti kita ekti. Lut-lut ka lukpo ti manok asidata. Orayan nak biyak ko. Idi ba nagsubli kiti kwarto nakatugaw nga nakatunganga ni Ana nga kaslaad na napatig nga ururayan na. Ammo kidin Manong Robert, siguro ket si malugmet ten tirik nana. Dituyen kabsat nga inrugik manen, ti umati perpera romansa. Agingga nga dinapupuutan, sila lamu-lamu kami na dua kini Ana. Dita kabsat nga nakadasaren, ti putahe nga para kanya, nga aggapukin ni Ana, Manong Robert. Kabsat ko napasamak ti saan narumbe nga mapasamak. Iti tawen mi nga 15 ket 5. Nagpuyog kamin ken ni Ana nga kimmalayat iti may kapito a langit pagayam ko. Edi malpas ti nakaimimnas nga aramid. Aramid digiti dua nga karamukom nga naginayat. Ditoy nga nakaluan ni Ana ket kastoy digiti balikas na. Api nga aramid ti kastoy. Api nga nagpabusuyak metten ken ka. Anya nga rudin no. No masikugan nak. No agsikugak kasanupay ti panagadalta. Kasanupay ti namnama digiti nagannak kanya ka makaturpusak. King kasanupay ti plano da nga panangala da kanya kiti balasyo tao no adamit tin anak ko. Adlaw na nga pampanunutem. Siguro na italik mo ti bagim gaputa. Ay ayatin nakmet. Kinuri siyakmet. Apay kayat ko ayamit nga sagidin ti babae no jakpud no nga ay ayatin. Kinunak. Umay kakit din. Umay kakit din kit. Medyo naksit pa ikit din ti lukpo ti mano kalinuto. Umay kan. Umay kan tamangantan. Iti panangan mi Manong Robert na palpalalo akpay ngem servidor iti maysa nga restaurant. Iyawat ko amin nga masapul ni Ana. No mabalin ket subwek pay iti daydi agundaway. Kas panangipakitak ti panagyaman ko iti panangitalik na iti bagina. Ken ti pan nakadiskubrek nga siyak ti kauna na lalaki nga nakagaraw iti kinababae na. Gusto nandiyak kayaten. Ado unahin tinakang ko. Sa anak nga nalay nga mga na si Kamet. Balikas na. When nga rud, kayat ko nga mapasublim ti pigsam. Gaputa, amok nga napakapsutang kay tinaramid ta. Naitamanin ti bagam. Makasuro na ka, makalagip no apay nga. Intalik ko keng ka ti kinabirhen ko. Si Kamet. Kumaano, jakmet madlaw nga, kasta unay ti ar-aring engken ar-arakop mo kanyak. Maminsan pa ngay bagam deta di kantong pagustuhan apuros. Kinunana, saan ako na naginaw, Manong Robert? En purwa-purwak kulatan digiti pinggan, kutsara, baso ken aklo, iti mismo nga lababo. Ket dita nga, kinibin ko manen ni Ana, nga simrek iti kwarto. Ket dita, makadanon kami rugyak manen. Talaga nga umingar manen ti baston ko kabsat ko. Ngem, agin na natamit agin na natapay lang. Maturog ta ure 30 minutes kae. O sige no isuti ko na. Ngem, ikatim ti arwatem. Masapul nga ti
Bralakin pantim ti data, napudot met dito eh. Ket siya, nakapripak laing mata maturo. Nagangganas nga din na ti bagita. Ang sige no iso ti kunam. Immanamong ni Ana, ket sinumet aya ti bagnet manong Robert nga disumged wenno bumara, no maiasideg iti nadarang abiggang. Kasangwanan may tuloy tayong ibasa dito surat ni Pagayam tayo Noel. Agyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, manipo dito St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, adarikrik na inyo apo iti bagiyo, kaya't yun iti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, manipo dito St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka diti agkakalaing nga aircon technicians, tapnornusan dati problema ti aircon tilugan nyo. Thank you very much, Engineer Neil Jose. Agtagikwa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Aming nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit yung patak diri na pasdek. Agserbiya si pupudno, iti naing kalintigan na presyo. TMT Construction Company. Thank you very much kani Honorable Telwin Tapawan, agtagikway di TMT Construction Company. Agyaman tayo pa kada Mr. Guillermo Agustin kani Mrs. Larina Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Spain. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo diti Waianae, Hawaii. Da Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manipo diti Toronto, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar apag titipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 00023282. Blue House Beach Resort.
Naglabas ti aldaw na ulit-ulit ti panangyawid ko ken ni Ana. Tapno aramiden mi ti aramid ti agasawa. Ti panagkanaig, Manong Robert. Wen kabsat ko, imbes nga mapang kami agpasyar kadagiti parke, mapan kadagiti panganan, wenno anyala ditan nga mabalin na pagpasyaran. Saanen kabsat, agpupuk kami ni ti balaymi. Ngamin ketawan met ti ina nga makakita kada kami wenno mangipawil kuma. Nagbalin met a sikreto ken ni mama ti panangyaw awid ko ken ni Ana. Adalay nga di ti panagamak ko amanganta. Adda digiti karuba mi nga makaibaga. Tangamin saan kumet na mailimed nga kadwak ni Ana. No, mapang kami ti balay, Manong Robert. Pagpiaan na tawan. Agingga nga iti maysa nga panagkita mi wenno panangyawid ko manen ken ni Ana iti balay mi. Wen gayam Noel, dandanin bumulan. Anya ti bumulan? Dandanin bumulan ati relasyon ta. Nagkarita ka di papagayam ta nga. Titreat tayo da, wenno picnic tayo manen. Ay wen ay ha. Deta ti problema. Beamon. Problema deta gaputa. Aw met ti kwarta. Awan ti adu a kwarta. Ngamin ti masusweldo ni mama iti panagbalin na nga tindera ti lupot iti tiyendaan. Pasaray kurang pa nga agserbi kada kami. Tikado ti bayadan, kuryente, agserbi iti kusina, arwaten ken sabsabali pa. Aglalo kanyak saan kumit nga rin nga kayat ti gumatang ka di iti lokal nga arwaten. Banag na pangkakaungitan pa ikit ni mama kanya. Di ka madanagan. Adamit ti kwarta. Kapasitin talay nga ti aghanda. Mampante ka di manin iti beach. Saanen? No kayat mo ipakadam ken ni mamam ta dito iti ilatan niya. Agtutungtong. Dito ibalayo to tala omit ti matatao. O sige. Bayam ta padasik tong ibagakin ni mama baring no umanamo ah. Ngem, no saan man nga umanamo, ipilit ko. Sige, anya ka diti off ni mamam. Awan ti off na no daduma tano. Ada ka absent ka digiti kadwana. Isu ti mangisuno. Saan nga go off on ni mama tapno kano dakdakkel ti masweldo na. Kasta aya. Nagagit nga ron ni mamang mo ah. Kapilitan niya agagit ngamin ket masapul nga dati agserbi ka na kami nga dua. O sige, ibagam to nga ron. Ta dito itay tulatan balayo. Siyakton ti makaam mo nga gumatang ka diti kanin tayo. Sige, bayam ta ibagak to. O sige, mapang kanito ulit ti kwarto. Mapangkulaing kitain ti lidlinay kong inapoy. Umay kantong danunen. Itiday di nga rabii, Manong Robert, nga sasangpet ni mama. Nilamlamuyot ko manen nga linamlamyong ti inak. Kabsat ko, Ma, ari bagaking ka ah. Anya manen deta, kwarta manen. Saan ma? Ngem, adan to basit ah, ibagak a kwarta. O kita met nakadaldalos ti balay. Awan sa baling obra ko no, diti agdalos, uneg kenroar. Sepo di bakasyon, tsaklatan ti paradalos. Ano ti bagam? Ialistom nga ibagakit. Makadigdigusin akong ken mabisinak pa yan. Uy nagidasarak ton na mapanggagdigus ngem. Urayon pa iti ibagakken ka ah. Anya day tangarod. Nagtutulag kami manin kadagiti French ko iti eskwela. Nga agkikita kami. Ngem kunada nga saanin nga mapan iti pagpiknikan. Ngamin jak kayatin ti mapan magipiknik ta agungit kan tumanin no marabiak. Nembagtam mo. O, anya nga ron? Ma, ang kagungungit ah. Mabalin nga dito kaming tulatan balay. Agluto kami lang kano iti pangaldaw, ken merienda apansit. Agawid dan ton. Aggiiniliw kami lang, gaputa. Ag makabulanin nga nasurok nga di kami nagkikita. Dahil ta ka manin. Kontribusyon manin. Saanin ma? Basit lang. Basta ka natulatan ti basit. Ang nga kontribusyon. Ada sponsor. O sige. Ngem saya atin nyo ti panagusaryo iti
paglutuan ha, amangan ta makauram kayo. Ken, saan kay unay nga agado-ado, kababayin ka digdi karuba no naringgor kayo. Namuna ta, aggigitara ka, nagkakanta kayo, pa no daduma. Ni pakadak to ka digdi karuba, ngamin ket, may sa kadakwa dati, nangibaga kanyak nga mangbiro ka kiti video okay. Ag video okay kaminto ka no. Al daw nga video okay kayo. Anya ko mati-diferensya na ma. No ag video okay ka ti al daw. Adaya pag diferensyaan ti agkanta ti rabiiken, agkanta iti aldaw. Ag microphone iti aldaw, ag microphone iti rabii, isulay ga iso. Sige, makaammo kayo. Makaammo kayo No, deta ti wayo ngem, agan annad kayo Noel. Sige ma, thank you. Mapangkangaro din nagdigos. Tamapahan ako nagidasar ti pang rabiita. Napalalo aragsak ko iti daydi agundaway. Gaputay manamong ti inak. Siguro bileg ti pananglamlam yung kukenkwana, Manong Robert. Aging gakabsat nga kabigatan na napangkumanen dinagas ni Ana kitimbaga kung tinagtulagam mi ni Mama. Ngamimbes nga agsarita kami laeng, inyawid ko manen. Ngamin kanyak Manong Robert kas laputahe idin ni Ana nga pulos ajak kauma. Nga ore ti apagdarikmat laeng ket numabalin kanik manen. Numabalin ngalngalik manen ni Ana, Manong ko. Papagayam saan tayo nga may lepas ti panangalgan panang basa tayo iti surat ni pagayam tayo Noel iriday ti nga malem. Anya ti pagbanagan ti masansan nga pan nakalipat wenno panangaramid da ti panagkanaig ken ni Ana. Padaanan nyo, anyan to ti agbalin niya epekto iti biyag ni Noel no addaman baring mapasamak wenno sumaruno apasamak iti ayanayat da. Dito di bagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwada iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Iba ti min tinatalinaay nga malem ti Sabado tay amin na sangapada papagayam agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.